Witam Państwa serdecznie z Kaszubskiego Centrum Sportów Walki. Zaczynamy kolejną rozmowę. Moim gościem jest dzisiaj Sławomir Toczek, strongman. Witam. Sławku, chciałem, żebyśmy się na początku cofnęli kawał czasu temu, jak zaczynałeś swoją przygodę z sportami siłowymi. Jak to się w ogóle zaczęło? Czy to było tak, że dostałeś gdzieś za rogiem, stwierdziłeś, że nie, że na tym się musi skończyć i to Ty będziesz tym, który się dobrze broni? Czy po prostu gdzieś tam na fali jakichś autorytetów poświęciłeś się temu całkowicie? Sporty siłowe zawsze były mi bliskie. Jeżeli chodzi o uczęszczanie na siłownię, to już w wieku 15 lat po raz pierwszy poszedłem na siłownię i tak już zostało. Później pojawił się pomysł strongman za namową właśnie Arka Makurata, też zawodnika, który już był w tym środowisku i mnie poprosił, żebym są eliminacje, Sławek, czy wystartujesz? I faktycznie wystartowaliśmy. I to było w roku 2000, pamiętam, drugim. Były eliminacje do tego dużego strongmana, gdzie mogliśmy je oglądać to właśnie w telewizji TVN. I to był ten moment, co się udało, I tak? to był właśnie ten moment. Były eliminacje. Przyjechało po prostu, była jedna federacja, jak wiecie, jedna federacja, która skupiała mnóstwo ludzi. Były eliminacje rozpowszechnione, gdzie każdy mógł do nich przyjechać. Było 6 konkurencji i wygrywali najlepsi. W 2002 roku akurat mi się udało wygrać, wygrałem eliminację. Mam jeszcze ten materiał tutaj w domu, w swoim archiwum. No i faktycznie trenowałem z Arkiem bardzo ciężko. Arek wtedy tak samo wysoko dosyć był, jeżeli chodzi o hierarchię tutaj strongmana. Super nam się trenowało, pomógł mi. Za jego namową dostałem się do tego strongmana, no i tak to się rozpoczęło. Pierwsze, co się ciśnie na nazwisko, na myśl przy okazji z zawodów siłowych strongman, no to jest nazwisko Pudziana, który chyba najbardziej nam to wypromował w Polsce. Miałeś okazję startować z nim, poznać go? Mariusza ze strony sportowej bardzo dobrze znam, ze strony tak w sumie prywatnej, tak samo mieliśmy, startowaliśmy dużo razy razem. Ale to, czym się mogę pochwalić, to na przykład z Mariuszem byłem 2 razy na indywidualnych mistrzostwach świata. Byliśmy w Chinach, to był 2005 i 2006 rok. I też w roku 2005 roku zdobyłem wraz z Mariuszem mistrzostwo świata w parach. Więc startowaliśmy jako jedna para, no i gdzie udało nam się to wygrać. Było to w Poznaniu, wygraliśmy, tytuł jest. Myślę, i jeżeli chodzi o osobę Mariusza, to naprawdę jesteśmy może tym tytułem związani. Mariusz jest taki, że zanim cały naród startował w strongmanach, to ludzie interesowali się tą dyscypliną, przeszedł do MMA i nagle MMA stało się bardzo popularne w Polsce. Faktycznie dusza człowiek, jak się o nim mówi? Mariusz, osoba, która dla sportu zrobi wszystko. On akurat ma taką, że za nim idzie cała rzesza ludzi, czego Mariusz się weźmie, to po prostu ma sztab ludzi, ma sztab sponsorów, którzy mu w tym pomagają. Myślę, że to robi jego przede wszystkim genetyka, jego wygląd, to właśnie to jest Ma to coś. To jest właśnie to coś. Jest naprawdę osobą zawziętą, nie odpuszcza i w ten sposób właśnie chyba ma przewagę nad nami taką. Wróćmy do Ciebie. Startujesz w zawodach cały czas, ale też organizujesz te zawody. Cały czas starty dają Ci więcej frajdy? Czy gdzieś już ten aspekt organizatorski, że masz to wszystko pod sobą? Strongman to jest moja przede wszystkim pasja. Lubię to robić, kocham to robić. Robię to już bardzo długo. Od pewnego roku zacząłem organizować te zawody. Udaje, myślę, mi się to. Ale cały czas jeszcze staram być czynnym zawodnikiem. Oczywiście na pewno niektórzy mnie śledzą, moje poczynania. Są starty te lepsze i te gorsze. Może się jak wszędzie, tak? Ale bo wiadomo, każdy sport, jak już wspomniałem, wyczynowy, wymaga wiele poświęceń, ale też trzeba do tego umieć jakoś dojrzeć. Trzeba wiedzieć, kiedy możesz sobie na coś pozwolić, a kiedy nie. Dla mnie taki okres zimowy to jest taki, gdzie ja po prostu się całkowicie regeneruję, całkowicie się oczyszczam,
Są czasami takie starty, gdzie gdzieś mnie ktoś zaprosi i wtedy one nie wychodzą tak jak trzeba. Ale to przede wszystkim robię to dla zdrowia, gdzie w tym momencie właśnie robię cały kompleks badań i wiem na przykład teraz, że mogę, to jest ten okres, gdzie już odpoczynek mam za sobą, życie tak jak moje troszeczkę towarzyskie już mam za sobą i teraz poczynam kroki przygotowawcze do sezonu właśnie 2017, gdzie będę robił te zawody strongmana cały czas i będę czynnie startował. Jakiś sobie postawiłeś cel sportowy? Jakiś rekord w którejś z kategorii? Czy raczej już bardziej tak typowo dla własnej przyjemności? Są mistrzostwa świata weteranów, plus 40. Są najpierw Mistrzostwa Polski, później są Mistrzostwa Świata. Mistrzostwa Polski już startuję, dwukrotnie startowałem, bo już mam 42 lata, więc 2 razy byłem na tych Mistrzostwach Polski. Udało mi się wygrać, ale ani razu nie pojechałem na Mistrzostwa Świata. Pojechała osoba z drugiego miejsca. Po prostu oddałem komuś, bo wtedy w tym dniu akurat zawsze coś mi wypadło, może nie ważniejszego dla ogółu, ale ważniejsze dla mnie po prostu. I najważniejsze żeby, z tym wiekiem, żeby utrzeć nosa małolatom, bo niestety myślą, że już cały świat jest ich, że są najpiękniejsi, ale niech pamiętają, że ja jeszcze cały czas czynnie startuję, nie śpię, potrafię się przygotować, wiem jak się przygotować i nie odpuszczam przede wszystkim. A propos tych małolatów, często z tej kanapy zadaję takie właśnie pytanie sportowcom, nawiązujące do początków. Załóżmy, że jest jakaś osoba młoda, która bardzo chciałaby się podjąć tej pasji, wybrać taką drogę. Jakieś wymagania trzeba spełniać? Od czegoś trzeba zacząć? Czy musi być masa? Bo ja na przykład to wiesz, to ja podobno cienia nie rzucam, więc... Nie ma takiego czegoś, że ktoś ma... Oczywiście, jeden ma lepsze predyspozycje, drugi ma gorsze predyspozycje. Mówi o genetykę, tylko chodzi o genetykę. Ja jestem tym przykładem, że genetykę mam jedną z gorszych, czyli jestem niższy zawodnik do strongmana, nie zawsze tutaj to jest dobre, ale nadrabiam to, że jestem Kaszubem, więc Kaszubi to jest naród zawzięty. Z charakterem, nie odpuszczają i nie ma dla kogoś, że ty się do czegoś nie nadajesz, a ty się bardziej nadajesz. To jest tylko upór, praca, systematyczność, regularność i myślę, to jest to, gdzie później zawodnik z czasem, czasami będzie to trwało rok dłużej, czasami rok krócej, wreszcie odniesie ten sukces. Na koniec jeszcze zaprośmy widzów na jakieś zawody, które organizujesz w tym roku. Gdzie będzie można Ciebie zobaczyć, Twoje zawody? Moje zawody, tych zawodów będzie dużo, których będę organizował. Startował. Pierwszy taki mój start, który będzie, to jest pod koniec kwietnia, gdzie jednak przygotowuję jakąś tam formę i staram się przygotować dobrze. A start, to, że jestem mieszkańcem Kościerzyny, to dla mnie takie właśnie priorytetowe zawody, które organizuję, to są zawody w Kościerzynie, które będę robił po raz 5. Idą one wszystkie w dobrą stronę, czyli włodarze są nastawieni pozytywnie. Zawody są robione cyklicznie, więc w tym roku to będzie 6 sierpnia w wakacjach i myślę, czym bliżej tego terminu, to więcej wiadomości będzie podane. No i super. No to do zobaczenia. Dzięki serdeczne. zobaczenia. Dziękuję Państwu. Dziękuję również.